Et si je n'étais pas faite pour l'amour? Pas celui qu'on lit dans les livres ou qu'on voit dans les films, mais celui qui bouleverse, qui consume, qui choisit sans douter. Et si, malgré tout ce que je donne, je n'étais jamais celle qu'on choisit vraiment? Ce n'est pas que je ne crois plus en l'amour. C'est peut-être juste que je crois encore à une version que plus personne ne cherche. Il y a cette idée romantique que quand l'amour est vrai, il transcende tout. Qu'il suffit d'aimer fort pour que l'autre reste. Qu'on peut réparer, construire, sauver, tant qu'on y croit assez fort. Mais la réalité est moins poétique. Elle est plus crue, plus dure. J'ai cru, naïvement peut-être, que mon amour suffirait à deux. Que ma loyauté, ma patience, mon dévouement finiraient par toucher l'autre, profondément. Mais à force de vouloir que ça marche, je me suis effacée. J'ai porté sur mes épaules des relations à sens unique. Des histoires où je me battais seule pour deux. Où je priais pour qu'ils voient, pour qu'ils ressentent ce que moi je vivais déjà. J'appelais ça de l'amour. Mais aujourd'hui, je me rends compte que c'était surtout de l'espoir. Un espoir désespéré. On ne parle pas assez de ce que ça coûte, d'aimer pour deux. De continuer à croire quand l'autre est déjà parti. De bâtir un avenir dans sa tête pendant que l'autre pense à son passé. L'amour partagé devrait être une évidence. Pas une lutte quotidienne contre l'indifférence. J'ai longtemps confondu persévérance et acharnement. Je pensais qu'aimer, c'était ne jamais lâcher. Mais défendre seul un amour, ce n'est pas noble. C'est s'abîmer. C'est se heurter encore et encore à des silences, des absences, des retours vides. Je croyais que l'amour pouvait tout sauver. Aujourd'hui, je réalise que non. L'amour, même sincère, ne suffit pas s'il est seul. Et peut-être que le plus cruel, ce n'est pas de ne pas être aimé, mais de l'être à moitié. Aimer sans retour, c'est s'éteindre doucement en rêvant encore. J'ai toujours aimé sans retenue. Quand je donne tout. Mon temps, mon énergie, mes mots, mon écoute, mon cœur. Je suis le genre de femme qui aime avec excès, sans calcul, sans peur d'avoir l'air trop. Parce que pour moi, aimer, c'est être pleinement là. C'est se rendre disponible, vulnérable, présente. Mais ce que je n'ai jamais compris, c'est pourquoi ce don total ne revient jamais vers moi. Pourquoi mes efforts deviennent invisibles. Pourquoi, à la fin, je suis toujours celle qui reste avec les bras tendus, le cœur à nu, face à quelqu'un qui n'a rien demandé et qui ne sait pas quoi faire de tant d'amour. Je ne cherche pas à être récompensée. Je ne donne pas pour recevoir. Mais parfois, j'aimerais juste que quelqu'un me regarde avec cette même intensité. Qu'il remarque le soin dans mes gestes, la tendresse dans mes silences, la patience dans mes absences de reproches. J'aimerais, pour une fois, être celle qu'on choisit de protéger, d'aimer, de garder. Parce que donner sans retour, ça finit par éroder l'âme. Et même les cœurs les plus généreux finissent par se fatiguer. Pas de donner. Mais de n'être jamais celui ou celle qu'on chérit autant qu'on le mérite. On me dit souvent que je vis dans un film, que j'attends trop, que je rêve trop grand. Et peut-être qu'ils ont raison. Je ne veux pas d'un amour raisonnable. Je veux un amour qui fait perdre la raison. Un amour qui débarque sans prévenir, qui bouscule tout, qui fait battre le cœur trop vite et trembler les certitudes. Mais ce monde ne fonctionne pas comme ça. Il veut des relations pratiques, équilibrées, sans excès. Il préfère les sécurités aux frissons, les routines aux passions. Et moi, dans tout ça, je me sens étrangère. Comme une âme romantique naufragée dans un océan de logique. Je ne veux pas qu'on m'aime parce que ça fait sens. Je veux qu'on m'aime parce que ça fait vibrer. Je veux qu'on me choisisse, non pas parce que je suis compatible, mais parce que je suis irremplaçable. Parce que je réveille quelque chose que personne d'autre ne sait toucher. Alors oui, je suis romantique. Trop, peut-être. Mais je refuse de baisser mes attentes. Parce que je sais que cet amour existe. Peut-être rare, peut-être fou, mais réel. Et je préfère attendre encore longtemps que de me contenter d'une passion tiède qui n'allume aucun feu. Je ne veux pas être la bonne option. Je veux être le choix évident. Pas celle qu'on garde parce qu'elle est stable, gentille, adaptée. Mais celle pour qui on se lève en pleine nuit, celle qu'on ne veut pas perdre, même quand ce serait plus simple de partir. Celle qui dérange les habitudes, bouscule les certitudes, mais qu'on préfère à tout le reste. On me dit qu'il faut faire des compromis, qu'il faut baisser ses exigences, que l'amour, c'est de la patience et de l'acceptation. Mais pourquoi est-ce toujours à moi d'accepter moins que ce que je désire ? Pourquoi devrais-je m'excuser de vouloir être aimée avec intensité, avec intention, avec clarté ? Je ne suis pas trop. Je suis juste pleine. Pleine d'un amour entier que je refuse de diluer.
Je ne cherche pas un homme parfait. Je veux juste un homme pour qui je suis unique. Un homme qui voit ma lumière et qui décide de ne jamais la laisser s'éteindre. Un homme qui ne me garde pas parce que c'est le bon moment, mais parce que je suis la bonne personne, à chaque instant, malgré tout. Je refuse d'être un choix par défaut. Je mérite d'être choisi consciemment. Sans hésitation, sans arrière-pensée. Je mérite qu'on me dise « Je ne veux pas seulement être avec toi. Je veux bâtir, avancer, me battre pour toi. » Pas par obligation, mais par évidence. C'est facile d'aimer dans le confort. Ce qui est rare, c'est d'aimer quand c'est compliqué. De choisir quelqu'un même quand c'est moins pratique, moins évident. Et c'est ça, le seul amour que je veux. Un amour qui n'a rien d'automatique, mais tout d'authentique. Parce qu'au fond, ce que je cherche, ce n'est pas un simple partenaire de vie. C'est une flamme. Une présence entière. Une force douce qui me dit chaque jour, tu es celle que j'ai choisie. Et je recommencerai, encore et encore. Je ne veux pas être celle avec qui il est simplement à l'aise. Je veux être celle dont il ne peut pas se passer. Celle qui provoque un manque, même après 5 minutes d'absence. Celle dont la présence le bouleverse, le recentre, l'obsède un peu juste assez pour qu'il n'ait jamais envie de détourner les yeux. Je ne veux pas d'une relation qui s'installe dans le quotidien comme une vieille habitude confortable. Je veux qu'il me voie chaque jour avec le même feu qu'au premier regard. Pas parce que je change, mais parce qu'il choisit de me redécouvrir encore et encore. Je ne veux pas qu'il dise que je suis bien pour lui. Je veux qu'il dise que je suis pour lui un miracle. Que mon rire est son refuge, ma voix son équilibre. Je veux sentir dans ses gestes qu'il me reconnaît, dans chaque recoin de mon âme, et qu'il s'y attache avec ferveur. Parce que je mérite plus qu'une place dans sa vie. Je veux une empreinte dans son cœur. Et je refuse de devenir invisible dans le confort. Je veux être son évidence, celle qu'on ne remet jamais en question. Pendant longtemps, j'ai vu la solitude comme une punition. Un espace vide entre deux espoirs, entre deux amours manqués. Mais aujourd'hui, je commence à la regarder autrement. Et si cette solitude n'était pas une faiblesse, mais une force? Et si elle n'était pas l'absence de quelqu'un, mais la pleine présence de moi-même? Je me rends compte que c'est dans mes silences que je me retrouve. Que c'est dans l'attente que je grandis. J'ai appris à me suffire, à m'aimer, à ne pas attendre que quelqu'un d'autre vienne combler ce que je suis déjà capable d'honorer seul. Et ça, c'est un pouvoir immense. Parce que cette solitude, elle ne me brise plus. Elle m'enseigne. Elle me montre ce que je veux, ce que je mérite, ce que je ne tolérerai plus. Elle affine mes exigences, éclaire mes blessures, solidifie mes fondations. Je ne suis pas seule par défaut. Je suis seule par exigence. Parce que je préfère le vide à l'axe en grave peu près. Parce que je crois que l'amour, le vrai, commence d'abord par celui qu'on se donne à soi-même. Et si un jour quelqu'un rejoint ce calme, alors ce ne sera plus un besoin. Ce sera un choix. J'ai compris qu'il vaut mieux être seul qu'à moitié aimé. Qu'il vaut mieux une vie remplie de soi-même qu'un cœur comblé à moitié par quelqu'un qui ne sait pas aimer pleinement. Je ne veux pas d'un amour pratique, d'un confort émotionnel sans passion, d'une compagnie sans profondeur. Je veux un amour qui me traverse, qui me retourne, qui me bouleverse. Pas une présence tiède qui coche des cases. Je préfère attendre indéfiniment celui qui me reconnaîtra vraiment, plutôt que de m'abandonner dans des relations où je dois constamment me justifier d'aimer trop. Il y a quelque chose de noble dans le fait de rester fidèle à son cœur, même dans la solitude. Quelque chose de puissant dans le refus de se contenter. Parce que l'amour, le vrai, celui qui élève, ne se trouve pas. Il se reconnaît. Et s'il tarde à venir, alors je patienterai avec dignité. Je choisis de ne plus courir après. De ne plus mendier des miettes. Je choisis de croire en cette version d'un amour rare, intense, absolu. Et tant que je ne le croise pas, je marcherai seule. Mais la tête haute. Parce que je sais ce que je vaux. Et je ne vaux jamais la moitié de rien.